manuhor marga pai alai nung ngasah ala nung ngadisisa sudi unang palahu pagajang komen ni eda ada nguse sada madde mau nina di DM naon bolo boru Itali ma una mengaku-ngaku boru tumorang ina di walusi ma boleh dong kan sudah diadatkan nih kok ya lusi ma musengau. Iya, tapi itu tidak asli. Karena saya marga Situmorang juga ina. Di so nagyo do hulala DM ni itu Situmorang otuau. Anggo aturan na jolma naso Batak na dibaen margana na di adaton mau ada nagok na sederhana na pesta na sederhana lagi tuh pesta besar atau apapun. Boleh memang dang sah doi sah lah mungkin ya sah atau tidak asli nih mana dang boy pakeo nih basukuma tuh ada nih Batak nama bayan ikon wajib do marga di margahon aka namuli tuh aka buru Batak do aka marga Batak tok karo dohor manhur marga sengaja aku bai judul di video jala hubai tanggapan taring untuk video ni inang boru papahan per Itali na adong kritikan ima taring untuk marga tumorang na mangalat nasida jala hubai jo tanggapaku sengaja hubuat dari itu sauti video munaon ala somal huikuti aka video muna ido asarong dia kapadohan ni putta si julu-julu tu namadok hata do parsibora hata ido nang tangyang las ido hanguduan jala arong si dia kapadohan Nabi noto oloro paula sobotoon nabi nering paula sobinering jela mandok nati kos olo gebi salah isodo dia kapil sapa do ruhutnya ada ni putes julu-julu tu ido kudang akasi ulahata manang siula elet alai hurang hok dia ka pangatusiut dia ka ruhut molo dung dia dat tuduk secara ada batak sah dang sidohonon hata na dituhur tok kadoi ditiki di sari-hari do didokoni dia ka hata ni paronam mai ido satu duru di do ka hata mebuk hutonga-tonga hata aka hata nina lilu ima somal mai dia hata paraunan ay ngaman hur margen nai ngaman hur jol mai alai molo dundo apalat tu takas terlumu bitu halana tuntok kadui hata dohon aru dia hata ni edek Batak idu asa arung dia tapat dohon hata hedus arung do hata kasar tung kasar do idohon molo dung didok manhur merge diro guarra ido saido ngadi paurohon ngadi pamahon mana ngarung na bahasa mandok mangain manang didok hata adopsi jelasi pak ni tahala Batak akasi botu edet didok ay mertue ruhita tebbe dia ka bilang-bilang gebi tebbe aka pertuturan jela bangga ruhita gebi tebbe permergaun ni sede-sede merga mulu adong sede buru halak kita muli tuna sumber merga tutu di pa amahun manang di pa aitun manang di pa orohon tu mergani na burune
Ido sa didok dang adong halak manang hita Batak. Na lubiat jol ma sada hasangapod doi di hita Batak. Jadi tuntok karo hata dohono hata na manuhur apalagi tu halakna. Sada contoh mai on inang boru papa na adong di Italia. Nagabi boru tu morang. Jadi molo boru nak kaning dialap halak kita Batak tu pauro hono nami manang di PAB kumai di pamarga hukuarra tu boru ni tulang na manang tu marga ni opung na boru. Jalaido dia kata na julu asa adong bolo dinamangai manang hata adopsi dung di pauro manang dung diodolhon secara do edet Batak ina julu di pabai di aka parsopan manang ka parpisuan pisuan me yakane tu do masahuta tua katulang apalagi ketua kerajaan itu tutur do tujuan manang hata kasar hidup mai hutam pamangan ti guarda manang na hutam bebe idu ada di hata na julu alain di hata kajol manuai ngahurang beka pangatusioni idu asa dido kana manuhur alai molo di hata ruh nyer tokka do idohon arong do hata halus arong hata nasugi jele sugu tua pala na bersangkutan bigionna molo dundo dia detto nunga be sah secara edak Batak manang di pesta sampai do halak mengeluarkan biaya manang gudang pengeluaranna lau mabai pestana do tujuan manang imariko ni hajol mau ni jadi saya udah naik gukdo hatai nasopola sidohono na binerengi paula so binereng ala gudang do hata sidohonon hata helus secara edet tita Batak jela mulat mehitang sinakkaning tu sinakkaning ala ido bolo bahasa nasional inna adong hata campuran keturunan apa ido saya dukun bolo zaman waing didok adong Jawa Batak alai tak do gabi keturunan di Batak iya nakonna adong manang na Itali Batak manang Batak Jerman si bewa halak kita manang boru Batak dan nyalak na tu kan keturunan na nungarong berdarah Batak ima gebe di paurohon manang di ibai mei marganina burune manang molo bewedo halak kita sian halak luar manang nasumber marga nanya lama tutu benon nami gebe boru ni tulang na alai molo apala tu na bersangkutani tokka do honon na gebe honatuhur didok mai nunga di paurohon manang nunga di paamahon di bahasa nasional lah didok mai di paaiton manang di ain jadi song ni majo taringok di tanggapan ni be dia kena urang lebih dia kapaduhan ni be cimulu ibe mercetebi horas